Lewa ke arsfulu ia o fo taimi tauna amata il tato maftanga atonu fo yo lo nga solo mai ni sil tato maftanga ia aiwa tau fo na amata il tato maftanga likta yao ia avea lo leo e faima fonga tau moni modi fo yo le pa ia fo yo le fainga luenga suatu ia mai se fo yo le Lala tai mai o le maftanga Samoa ma e kalesia uma fai un tato mafuta lita yao ia le ngata fo ile fa talo fa toa ona le fai nga malanga o tato mafuta pe ona tato fa tali ai amen ia le ka ku vai ka ngaka e fa pe nga ka ku kilo ku e kivi ai ka ku kele ia le ala ka ku fa talo fa ia lewa tato fewa ia vi ia le tua le vi inga e fo ile tua ia ona olona matango fie malon sili ese fa iloa fo ia le li lona fa maoni o tato tangata vi ia le tua le tao ia ai la ka ku pese le team ia nga ia lu le ki fa ka lo fai fa ka lo fai le au malanga a tono ia di se le ele se lo ia au malanga au le ia le ko fai asia ka male mala uri uma ia vi ia le sa we fa ka lo fa ia o kama ia ele I o le 5 5 kama ia e fa ka lo fa le ia limo I le ao ngai ila uri ia mai musu ia vi ia le awala ke fa yesi simia e fa vi ia le amen ala ka ko pese le kula mai ia onga su mai le fa ka lo fa ma fa fe lo I fo ka ko maftanga lita ya amen le au fia poto mai tato si le fa fetai mua le vinga ya Yesu lo tato matai awa o ia ua mafuai le mafutanga le nei ua fai tato fia Yesu ua fata si mai le ia wa ka ofi ka ko pes Testy. a fai ke fie ile li e le se me la ngofu ai Test. pe fai o ka ke fie ile li Testing. vi ile tu al ni ta Test. pa ka lo fa le au nga ma siva vi ile tu amene Amen. vi ile tu al ni ta la kwa ku ka ko pes ia ku ra mai a fo ye Amen. Praise the Lord. Leo fia poto mai tato si le fa fetai mua le vinga ya Yesu lo tato matai awa o ia ua mafuai le mafutanga le nei ua fai tato fia Yesu ua fata si mai Tili mama se mai lausiva e matango fiela to ua faolaina ua suia nei ole olanga ua siva nei fale anganga o fia Yesu ilau faolata ia patili mama se mai lausiva e matango fiela to faolaina ua suia nei ole olanga ua si
iwa nei whaale anganga ua o fia fia Yesu I lau whaona tāna Elelei le tua Elelei, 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 telele atua Elelei le tua. Elelei, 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 telele atua Hi, ha, ha. Elelei, telele atua Eleo, leo, ya itaua Whapeo isara elua oile maua Elelei le tua Elelei le tua. Elelei, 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 telele atua Yahweh, Yahweh. Elelei, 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 telele atua Hi, ha, ha. Elelei, telele atua Eleo, leo, ya itaua Whapeo isara elua oile mau matua Ia mai la ia sau tauranga pati pati na vi ai le tua le tai au. Amen. Amen. Ia. O te me a mata i tato maftanga le tai au. Vi ia le li. Amen. Ta pena i lo loto. Malau tangata i le tua le tai au. O tato sauni e whaala e le li le vi inga wa o ia o le tua e la e puru e fio le vi inga. Tui nātu ai lo loto i le tua le tai au lo tangata ato atoa i le li. Tato te ala langa ma vi ia le tua le tai au. Wha manuina lo suafa pa ia. Awa te tau lava ia te ia le vi inga ma le whane tanga. Pa mai upo fai salamo o tā vita. Le atu ai alo ua tua lava oe. O te ala sa ili ia te oe ua fia inu la ua nganga ia te oe. O matuana una watu ia te oe le nuna umati ala iloa ua leini vai. Ia o iloa lo wha maoni malo mamalu. E peo na o iloa oe le malu malu. E sauri tai au nei te sau te fia wha longo. Ma e fia wa aile mamalu o le atua pa uu te tonu le whale le nei. Au tātou tui nā atu le nei maafutanga i le rii. Male, mna onga o tātou loto. Ia tātou la ngona le pai mai o le nganga pa ia i tātou le tai ane. Io vale atua lo mātou tamae o le langi. Whasifo atu au tangata pa ia le nei tai au le li ie. Au mātou tā pena e tui nā atu le nei maafutanga ia te oelo mātou atua. O mātou wala au ma le whaalo alo le mana lo ngang pa ia. A fio mai a sia siane so se vai nu fōle nei fale o iai lau whanau. Whamanuia i o lātou loto le li ie. O ai whai se tasi o sau o iai se mea lo whale tonu ailo na loto le tai au le nei le li. Pa iai lo au e vatu iai le file mu moni mai a te oe. Se tasi fo i o la ngona le mawhatia le tino. Ngalue ane lo mana wha malolo wa oio iova rafa o le atua o le wha malolonga. So se tasi fo i eise mana onga wha pitoa le tai au nei e tui nātu i atu oe. Le li ie wha whailoa i le mana onga le nā le tai au nei. I le suafo le atua le tamaa le alo ma le ngang pa ia. Wha manuia mai oe le nei tai au. A mātou sauni e tui nātu le nei maftanga le li ie. Ia mau alunga lo vi inga. Ia tu mau pelo mātou whaatau vaa le tafu e o lau sa tauro ke riso manu malo. Ia ali oe le nei tai au. Tu la ia e melo iai. Si ia yo lima i le li. Mai whaftai i le atua. I lona mātango fie. Whai loa ia te oe mai tātou uma le tai au nei. Hallelujah. Vi ia oe tama. Ia maua lunga oe. O le au mea uma. Ila e o
Hallelujah. Le mamalu male vinga. La ei oe le vi inga le tai au le nei. Ia fa pale ina oe le tua e. Yes, Lord, vi ia oe. Wamomolia tuya te oe lo une lo tolea tuae ia via oe via lo le. La ei oe le vi inga tamani ni tai au. Ia la ei oe i le vi inga le vi inga. Ia whaapale ina oe lea tuae. Wamomolia tuya te oe lo nei lo tolea tuae ia via oe via lo lelei. Sisi olima Sisi oli maya te oe Famanu ia te Hallelujah. Faitaula naya te oe loa tuae Ele ai se tu samao Ele ai se tu samao Ia via oe Via lo lelei. Ia sitia oe I le viinga ale au paia Hallelujah. Praise your holy name. Ia whaamamaluina o lea tuae Praise your holy name. Matuina Ia oe tamani ni tai au. tuia te Hallelujah. oe mato Praise your holy name. la lea Praise your holy name. Ia You are worthy, Lord. Ia oe Via lo Hallelujah. lelei Sisi olima Sisi oli maya te oe Famanu ia te oe Faitaula ngaya te oe Loa tuae Ele ai se tu samao Ele ai se tu samao Ia via oe Via lo Sia yo rimane nei tau Hallelujah
Sisi oli maya te oe whaamanu te oe e whaitauranga ia te oe lo atu ae hele ai se tu Samoa hele ai se tu Samoa ia via oe via lo. One more time, see you, Lima. Hallelujah. Sisi oli maya te oe whamanu ia te oe whaitauranga ia te oe lo atu ae ele ai se tu Samoa ele ai se tu Samoa ia via oe via no lele. Hallelujah. Sweet praise your name. Hallelujah. Hallelujah. Tawia te oele mi. Tawia te oele fane tau. You are my God, you are my deliverer. Hallelujah. We glorify you. Hallelujah. Let your spirit be tangible in this place. Hallelujah. Hey, glory, hallelujah. It's a tower to live in. We give you the highest praise, oh God. Hallelujah. Oh, glory, hallelujah. Glory to the Lamb that was slain for us. Hallelujah. Praise your holy name. Praise your holy name. Hallelujah to the Lamb of God. Hallelujah. Hallelujah. Glory to God. Hallelujah. Glory to the kings of kings. Yehova Uriah, Yehova Shaloma. Yehova Nesse. Yehova Ro'io, Yehova Sikenu, Yehova Rafa. Vi'ia suafa pa'ia ni tayao. Hallelujah. Praise you, Jesus. Hallelujah to the Lamb of God. Hallelujah. Praise you, Jesus. Is he only maya te oe whaamanu ia te oe whaitauranga ia te oe lo atu ae.
tamai le tau. Hallelujah. Praise you, Jesus. Praise your holy name. Praise your holy name. Te tau lava ia te oe leli ie. E te tau lava ia te oe. O hao oe lava o le o le mamalu. Le vi inga. Ma le whane tanga. Ia vi ia oe tama. Ia vi ia lo suafa pa ia. Si atua mātou lima ia te oe mo mātou ala langa e tau lo pa ia ma lo mamalu. O e tasi lava oe le isi atua e tusa ma oe tama. Le iase atua e tusa ma oe. E ifo le langi, e ifo le langi, e ifo le loifo le ni le langi ia te oe. E tau fo ia lau i whawa uma lo mamalu ma lo pa ia. E tō tuli fo i tuli vai uma ia te oe. Wa o e lava o le atua o le au mea uma. O le atua e mamalu e pa ia. Le ai fo i se pa ia e tusa mai. Hallelujah. Praise your holy name. Mala watu sungan whaifa au ia tala lei. O ia na te sau ni te talo. Tato maftanga ni tai au. God is good, huh? All the time. God is good all the time. It's good to be in the house of God this morning. Amen. I'd like you to turn to your neighbor and say, Happy Sunday. Don't look at me. You look at your neighbor. Look at your neighbor. Look at your next neighbor and say, I'm glad to see you in the house of God this morning. See you in the house of the Lord. So stay the song on fifth hour. To my neighbor of our over to ina to start to tell. Before I offer us a word of prayer, I'd like to share a little story of a man who wrote this book. His name is Dukan. He wrote about the power of prayer. Whamelana from Talanga. O te ngata ta'alo, na lana au penga na te whalong lango iai, o le whamarustino. O le sini, ia maule man malo. Amen. O le whaiaonga, na te soe tusi, ia hao ta maiti aonga, ia lata maule potu. A o le te ngata au le taua, na te whalong lango i le au penga, e pui o ia marifiri. A le te ngata Cristiano pei o imhau, o le au penga tātu whalong lango iai, i teimi whaingta o le te talo. Amen. Prayer is more powerful than any weapon on this earth. Therefore, if you hardly pray,
make this a day you start to pray. Therefore, I ask you to bow your head. No matter what, no fire start to talo. Amata ita to sauninga I the time name. Nisi lo tau tau kiriota. Nisi tau tau solfanua. Aolitai au nei le tua. Matu tau tau lo suafa. Lo suafa o lo yai le mana. Lo suafa lo yai le man malo. Lo suafa e malo lo e mamai. Lo suafa o lo yai le oli oli. Lo suafa o lo yai le fia fia. Ma le mafuanga nau matu mai le nei aso. Matu vivi ma whamanu lo suafa. Wa e lo suafa e matango fie. Lo suafa e sumalie e tau tau i o mātou ngutu I le tau nei. Mo lavo ne mātou whawhtai I lau whio. Whawhtai lau puipuinga I le soe fua ma le olo lo nu. Sa mātou mo moe, nā poe mo vai. Sa mātou to oto, mātou muenga po mātou to whanga. Whatusa mātou po I o tangata wooti wa les whamoi moe. Pei te iane le tua I le neitai hao. Ue whaungoa mātou le alofa ma le anga leila ua whio. O na mātou tali tonu mai le o langa le tua. E te le tula fuina lau whanau. E tu pui pui ai mātou. E te le moe, e te le tuli moe lava. O na mātou fisiri ai le tua. Wai mātou le tangatang sala. Ue e manatu mai ai. Ai whaftai e te le vave lo alofa muti vale. Ai te ngese lo tūsa. Whaftai o whamunyanga wai whamunyei mātuainga. Le lava opu mātu vivi atu I lau whio I le tau nei. Whaftai le ola. Whaftai le malosi. Whaftai nei asu wa ato whaina mātu mai. Vivi atu I lau whio I le tau nei. Whaftai le teiteinga I mātu usu ma whaina asia mātou. Ia whamanuia I lātou le tua. A vea lātou tūte lo whai. Ia whai malami o tonu. Whamnia ainga tai tasi tonu le dali nei. Whamnia o wauna le tua. E le mau, e le poto ma le langi ma le tau whalo loto. A wale whasoa le upu la wafio. Le au wala I te whina ngalo wai le tua. Mātou whaftai mo mea, o malawa nei whaia mo mātou. Ai po ngā lea le tua. E tele taimi mātou ang sala I o luma. O mātou tangata ami o le anga. Tangata e le lea. Tangata patpala. Mātou mai luma lau whio I le tau nei. I wha maa ngalo I o mātou ang sala. A velo toto po I Yesu na wha malingi luma karvario. E wha maine mātou I le tau nei. A mātou mana onga le tua. A vene sa uninga. Te tala le mātou whalongo. Ia moni le upo le mātou whalongo ai. Ia taite ina mātou lata lata ia te oe. So nila wauna wa whiwhilia. So nia foi lātou la whaivaenga tonu ne sauninga. Ia mātou whaia mea umai vi e o le tua. Father God, we come before your throne of grace this morning. Thank you for the cross that gives us assurance that you will come soon. Thank you for bringing your people safely into the sanctuary, that we can come fellowship, to share our love among each other. But Lord, we pray that you anoint us with your spirit, your true spirit. May us know that you are here with us, trying to teach us your way. A special prayer for the speaker of the hour. Bless him from the crown of his head down to the sole of his feet. May you use him in a powerful way to preach your word according to thy will. Bless our fellowship. Bless our Psalm 1 family in our community. Especially, Lord, bless our guests who are here today. And Lord, we didn't come because of them. We come because of you. In your name, Jesus, we pray. And everybody in the house of God say, amen. Whaftai atu le
Sunga fo fai fa au ya tala lei tu sai mole tatu tala sanga mori e lu mole tu ni tai au. Ia ole a tu ina tu nei avanoa ia la fai pesa e fa aka e fa ka asa ia mole la tu pese il ni tai au. Ia tu le whaftai, e le pa ia lau whai pese tu sai mavi ingo le atua le tai au. O le atatou whalongolongo le upo le atua. Whai tawina na whiong pa ia ma se wha marosi titi foi, ia le sunga le whai au ia sa tila tui vanu. Ia o ia le wha penana, afa man whai tawina le whiong pa le atua. Ia me se foi o se wha marosi titi, ia tu sai ma le tatou mawhtanga.
ke leo kuspa ia. Salamoe, selau. Wo fefel ke leo kusimala famalulu atu. Salamoe, selau. E sisi sanku spa ia selamo selau lua famole. Taila. Isa kuelenga taila. Ia via le tua. Amen. Ia famalulu atu le anga wa le vaso. Iles ole tatou tu faitau ia ole salamo le se lau lua ole a faitau ina mai le fai mo se fa o le fai upe lima. A fai ele atina e ina ele ali ile fale. E ngalulu e fua i latou o e atina e. A fai ele leo leo e le atua le ai. E mata ala fua o le na te leo leo ina. E le au ngaya te utou na tula i le tai au lava. Mafata wai ona manava. Ma ai le mea e ai o le tinga. E whapea ona avatu e ia le moe i lana bele. Whauta o le whanau o le tofi lea mai lea li. O e ua whanau mai e le tau i lea mai a te ia. E pei o u whana i le limo le toa. E whapea lava ata li o tau le lea. A mui al tangata wa tumuai lana utu, e le mama i la tau pe a la tau tautala i whai totoa mai e ita mai. Amene, ia whamanuia le tua i whai ngata winga o lana whiong pa ia. Ia o au ele o te le whaia se la unga e le tai au le nei o le sunga le whawhengai ngai a paulo le awhengai mal tatou la unga, whawtai le sunga le taitai o le sauninga e le sunga ia sa kaio, po la tai vau mo le avanoa. E whai e so e tu atu ai sina exhortation o ngā o lau le pa ia la ia passages o le whionga le atua o whapenaona ai o le fesili o lau tau mawhai lava ia mātou ne lau whainga luenga le atua e tali le fesili ngia te leo o si o tātou atu nu o le fesili lea. Should Christian get involved in politics? It's a great question. E ka uolonga le fesili le anga ilonga mafuanga le anga tatou feola e ma tatou tutupa e o tatou atunu ia o le walaula wivilu tatou inei mea mai e sa ma mea whapena e iei tapu ale tatou atunu e ia ele ngata ilea e ofo e ka le sia ma o latou tu ma latou wanga ai tango e whaitau le total council la fionga le tua mai aki ngese e o le whalinga o le kali, yes, e ta tau. E makuaka kaua, la nga e tanga i le fionga le tua. O polefeka o the prophets and the priest, ai ala tau ia malato ngaluenga nga fai. They influence kings and princes. Amen. O kupu mae o lo fa penganga o kangaka o le tua ngalako influencinga. Amen. Aisea, le anga ya, fai mai la whionga le tua e manguia le ngu kanga o lai pule. A fai lai le a mio kongu le pule, e oki a ko le ngu. O le mafua anga foi la lea. Fai mai e loso, o le fesiri la. Are we allowed to get involved in politics? 100%. Of course we are. I'm not a politician. O ka kou yo fai fea, we're not a politician. But o le ngaluenga mako is to influence lau filifilinga e ke pa lokai. Amen. That's our, I say, fai mai le kala, le whaavai o Samoa. O le isi upu ka ua le whaavai o Samoa. Fai mai o Samoa e whaavai lea. Ele atua. Because of that very statement, we are also under the supreme law of God. Even though, langa kuwe atua ka ngakaya, e ngake ka ia le akungu. A whaila o le kula fongo, ma le whakakau o le whionga le atua, ka kaunga ka iai o Samoa.
e kakau foila, ie ka ia Samoa, ngā lako uska ia, the principle o le awhionga le atua. Amen. O le mafuanga na ngā, 20 years ago, ngā makua hoi ai le akungu o kākou, se fulu lima kau sangkaluai, ngā hoi le akungu, se fulu kau sangkaluai, ngā hoi le akungu, aisea, le anga wafape nganga la ngonga inga ke siango Samoa, le lea mi o tonu o ngai ka. O ke le fefela e whai atu lautal, le anga leo kei loa inga, e afoi, o le ngaluenga a o le whai au, o le whai loa ia ke oe le kangaka ke siano, e iai lau civic right to become, to vote your right as a citizen of a nation. Amen. You do. You have given a God, in the Constitution America, your rights are not from the government, your rights are from God. O wayaka kawile a mai se malo e a mai le atua. Amen. So, number 2, politics affect everything. Politics affect everything. Your pocketbook, everything. Your health, everything. O mea uma e whapenganga fia I menge o pale. Listen, o la ului a kako. O ai lava ka ngā kai pule. E a fia ai lau pocketbook, e a fia ai lau health, e a fia ai lau susiomang, e a fia ai lau right as a citizen of a nation to have freedom to exercise ia le ngā sa olokonga. Amen. Okay. Kele lau fa amen. Ole ale, what is the purpose of government? Romans 13, verse 3 to 4. Ole purpose ole government isea o longa puipuia lea o kangaka innocent. That's the purpose of government, is to protect the innocent. Let me tell you something. Ole wa ko iloa ma o ka ko iloa. Ele ole mea ngā lau i. There is so much corruption and injustice i aka ko Samoa. That is why ole mafuanga nga e ka kauanga ole wo ku mai. Ole ele mafuanga lenga I e mo ia ole ka ke mai ka kapua I le atua. But we know e ele musumusunga le nganga yo le atua yo ka ko loko. We have to stand for our nation right now or we'll never have the chance to do it anyway. Wafavai le atua Samoa is the supreme law of the land. The supreme law of the land. Ola ului aga kolingi yas. Ola ului le alu ilo fale. Awa o ilo fangau. Le anga fai mele fionga le tua maile amakanga yo o le ngataanga. Christians, if we are called a Christian nation, we also have to agree that there is a supreme law of God that absolutely has to be exercised in the government. Amen. The Constitution of America, our Constitution, on the forefathers, that everyone has given the right. Amen. Created equal. Created equal. Ole enemy po le feeling umelakasio America democracy or any republic ila kulalo langin kolu. Socialism, communism, the progressive movement is one of the most evil movements in the face of the earth. O kangaka le influencinga ka ko kai miningi o sainga o le a o le karkongunga fa sainga o le a kamingisi o communist. It is one of the most demonic evil. Millions of lives have taken. I say absolute power, absolute corrupt. Amen. You can walk out here with your head held high and say, you know what? Ole microphone nga kako e faalewa yo kako leo kako la ikiele loa. Amen. It is a microphone so that they can absolutely declare the righteousness and the justice that God that you deserve as a people and as a citizen of a nation. Amen. Hallelujah. Memuli. A manga ole kala leleia le tua e ai longa sa lokonga e ka e launga ai po ai lava le whakawhai kauranga ki sa wai. Christianity
And the law that God has given us is the only way to do it. I say, because a lost lolo right as a citizen, you lost the right to preach the gospel. Amen. Ola ulu ila malavamalo siya teuto. Ila kungulingi 1973 o kula fongo ya le tu. Awange efasio kangaka. 1973 nga pasia le legislative I kokongo Amerika e whapenganga fasio ki e pepe manga wo whafingi. You should be so absolutely furious in mea wapenga. Amerika kai minge ele ko ilo po ai ka mawat kinge. Ole mako o mea whake mongi mawhasa ko molo mea le wasau I ko kongo ole. E o ai kongo le roko. O mea ia, a le makaala ai le whaingaluenga le tua. E kai au e whapenganga ngā soko mamko molo le mea. No, God created a man and a woman. Marriage is between a man and a woman. There is no other gender but the gender that God created originally. Isaiah, leango le tua, he's an immutable God. O le ale wingo ngā mea, o le atua e le suia, e sui o e sui au, e le suia le atua mai a ngā whingei, ma le asou. Ma aka e au, e le suia le atua. E sui anga makua kaka, e le sui le atua. Aka kukui lumo o le mawhua masingo o le atua. Guess what? I ask pastors, will ask the question, did you tell the people exactly what my word said, or did you tell them what they wanted to hear? I love you. Okay, alofa ya ke o koulo a kungu. O lau ka kalo mala wala au ya ka ko umala. Ya e makua e koe eli. Ya loloko lau eli la fionga le tua malfina ngalo le tua. E winga I ka ngaka le ka ko ke mafuka de kai minge ya amene. O lau lui mala wala au ya te o tau la uso ya o kofa malo loksio ka ko ainga lai sa moa ma kungu I fafo. Tu uyai lea le mala mala ama faa. Le ngate le fale nganga alfa au vaenga au malo ma me va penga o lo kalango I ka ko amene. I love you. Okay, alofa ya te utou fa manuia le tua le forfola ingo la fionga le tua. Amen. Hey, sunga fe au ya sa tila mo fa malo si fo nei tu la daso amen. Ya ele I tu na tu la no ele foi pesale ale asfitu o te fio mai ya atu ele ia no la malanga e tu na tu le ia no ata tu te le o foi le upo le tua ya mo se tasi e fa penao na fai besui la malanga ya mo le ia no wa foi se fa fonga anga foi al malu samo umo voi tono le malu le tua le tai au mal fa lo Ia, toe wha mamafa sau pōpō mō le tua le nei tai au. Wa tau lili ala utua ture mapu e pu o le nei mea. Amen. Ia, vi ia leanga le nei o le tua. Ia, ua tātou militino mō tātou a leanga I le nei aso. Ia, o le aso e pa ia mamalu o walo na vi inga. Mai le whai tau a whale upolo o le atunu. A olo ia so sapa ia masapati. Ia ona sulula ia o le pelu faa fue afa ilona faa moenga. Ia e tatou tala noe le ngangana le tua. Ia le melea, le ava marimi ngao e te tauai o te fata lofa, maofo lofa tuai. Pa ia maa walunga o le laulau pa ia lea o le ngaruenga le tua, ia po o le nofuanga pa ia lea. Sunga le teitai, sauninga, a talo fatu. Mai se fo yo no fo to o le tala lei I fata faita ulanga I fia. A talofa fo ia I ekalesia fia muri o mai se o le o tatou wa fo poto. E le dei malu malu tapua I le dei tai ao le anga le yo le tua. Ha te fo yo le o tatou feilo ai. Malu lu watu ia o tau tua upenga mai ono o tulanga o fuanga fa le ainga I le lo I California.
Ia e whaafitai le tua o le ua tātou muru o foi. Fei loa I lo monu ia le langi mama ma le soifua manuia. O te lo foi lea na mua maisia mātou au malanga. Ia e tai mua mai lo mātou malanga mai. Wa lewa foi na mātou fia o mai manisi o le whanau. Au whai ngā ruenga. Ia ua tala ave atu le au le leio nei Medford, I Oregon. Ia lea lana usaua mua ua ai tangata. Ia e wha maonia la e au le lei e lau fonga fia. Ia lolanga ni tangata ia pi e tau wha te li lo pe HRPP po le ale. Ia e lea whaina lea. A lor wha malosi whaafitai sunga le whawhiangainga. Mai se pati mo le sunga le whawhiangainga sa e wha malosi. Mana ia tele to e fotua ia I fo ia e ngata tatou uma ia mese fo matou fola fa salalau fa vitai o lo ia ini fa fianga I loto I le ami o tonu le tua wai o le upumoni e le ngata o le nei taimi le porkiki ia o porkiki fo I mafai fe au la tou ia amen a fa pe HRPP ia o fa HRPP ia me ale fe au ia fa pe le ai fa vitai o lo ia ini au na le tu o lo tutu le ami o tonu e tau le ami o tonu pa wa le o le tatou savali amen fai karia la ko mare lumanga I makamau ainga ai paule mele mo mia o fofo le ami o tonu pa wa na o le me tau te mo mia ia o le nganga fo ile na ia te au mar proclame le tau te ia mai ai le amtanga ina ia mafai ona falia le ami o tonu le tua ai foi a fionga le tua e fa pe nga lu me uma mo le leio I la tou e lo fa le tua a tatou nga lu fa tas e always lava I lo loto o tele io e le mele fa mai nisi o na le tua ma tatou uma fa mai o tele por kiki o titu le va amen fa tai ala ya pasta le o sauta utino au e ke ku le va le angol tala le apostolo Paulo e le tangata fa le ngolua amen. Langa le lua me so ifuanga ngai o sa o malea. Mare se. A vai la o le ke ngofo mai e fa mai o e kere por kiki ke kureva. Vai po sa o le va le ke kuku. Amen. Langa ngau le yo ya male le ai tali o so ifuanga nei. A vai fo le fa mai e tu pa ia na o le ami o tonu male ami o leanga. Ia le la se me ka o se afa vai ami o kongu afa vai leanga, afa vai le le. Rono winga I ta ina tatou te ioe o lo ia se ami o leanga I Samoa e te tau ona fufu. Polo tatou ioe fui. O lai so longa le leia me uma. So whaafitei te lea u manuia lo lotu. E tusa foi o le whaamalosi. Ia le sunga le whaafiangainga. Ia o le mātou au malanga o te iloa ai ua mai o na introduce nisi o aso ua mau watu o le tau whilo inga e ono le neitai au. Ia ua mawasi nei lau whaafitei lau sunga le teitai. O le mātou o unanga o le Blue Wave Limited. Ia, po le onanga le ngalu moana o le mātou pulisili. Ia, o le fio mai, ia, le fionga le whaalolonga ia anai. Ia, po le fionga ngā whatasi ia fui mono, maten anai. Ia, o siona wharetua. O le fionga le polata I vao Sahara. Ia, ua whai une ia anai, ua pule ia anai le mole nei taimi. O lau whawetainga ona o le mātou tō ai mai e fito I tonu le ainga o le fionga ia polata I vao. Sahara. Ia o fia foi la Paulo se taimi o matou vai ai pe o tau angelu mai le amio se matou pule. O tau file mule li a mena matou fa solo mai fa si o le vale ai le o me fa tua. Ia po la tai va family o tau taimi al nei afia se fasilo ia manu o mau le nei manu. Ia malanga o mai manai o la alo. Ia o le matou au va. Ia o le tofa ia tuivasa Elvis Moli mai sto pati mo le matou au malanga man o lo malanga mai ia tuivasa masiona tausi ia le faritua au le lei po le tausi e tamaita ia mulianga ia le pito le mo si mai lo au mulianga le ia le io pe tu lai mai mana ia lo vala watu mai tu lai mai Elvisi tuivasa tu lai mai fa mole ia le na avitai tangata tonu ale le tau te vai pese mai fa pe auto we ona ele ona se uso man e paua o ai o au ngore mai ai le fa pe na ia ole le si uso o lo so ne ai ile manto ile lo le
company le Blue Wave e le matou por kala meta o le sports tele noa po le faso i talonga ia o to la i o le matou por kala melea ia o le fionga ia au mua to vaenga tu lai mai ia o le senta longo a le tatou au le manu Samoa ioi ila fo i tausanga i taimi ele ilanu le TV ia o leisi matou to o le sports tele noa o ia fo i o le prestene o tamatuai o le manu Samoa ia i New Zealand ia o le fionga le fascina to le foa antele ai o lupo ia sa umile la wao o taalo ia ai no longa lo tau la matia le au popo o fatu lo sauta pe au popo a te o se ai fasia tu ai mo ai oi ia o le matou por kalame fo ila lo ngar bona lo ia tau te ia por kalame nei ia te lo wo tau si le fia fo ia le lo ia au le lei tala vou e fia la ve fai lo ngasuki rungo le matou por kalame e faila na mata ile o se vai nga ile o leanga ona mata au lana skedi la fo e sunga ya sauni se leni tu lai mai ya o se fa manu yanga ya matou le au wai o le sunga ya sauni se leni lungo le tatu por kalame au fa longo mai o sau noa se fai au i tu langa o constitution ma supreme law ia ua matua i matou le lei o mai supreme law ma constitution ia ono o le sunga i le liloia ia sauni se leni ia o le fatama o le matou por kalame o le tau te ia o ia fo i o le tau fa so numero tas ia i lunga fo i o le por kalame ia le sunga ia le ataua manufui aka Godfather afetai tele ole kangaka kongwa le na suia na matou faisuki ai lo lunga o le por kalame tu so wa mai lo na le alu faini fe awolo na ainga wa o i sa o ile upu foi le masani ona fai o fuai te tafao ai te ai te moe ai or kanga ka suki fa soro ako io e suki fa soro ato ai o ai so fai so ya wa mafai ai lo na suia atua le vai ngai lunga o matou por kalame so fa tai e fa mawina mo sunga le atawa o le company fo el ngar mona e ili si matou por kalame ta o le breaking waves ya e fito tonu mo le pailinko po fa nau fo ina soifua ma feola ia tunu i fafo ia fa Samoa fa Britania ia o le o lo o taita ia le por kalame ia o le tamaita i au le lei ia Hannah Smith to le mai hana ia o se matou au vaala lea o le matou au malanga o isi vaenga a to ai por fa ngoto o matou au malanga ia o le se wakari le o le Filipino Carl o le ngole o le tamale o Carl Ramos kamusta Carl ia o le Filipino o le sunga ia Ryan o le niwe la fo itu mai lisi camera lai tua ia masi matou tama fainga ruenga tasi wale mafaio na malanga mai ia o le fionga ia misa e te loe te len tu fa longo atu fai mo o ke ngia mai lungo por kalame ia wale fitau i fo i matulanga o le nei malanga ia ato nue ia sisi aso i luma fai malanga mai o le matou au vaalea o le fa moe ngor matou malanga mai nei atu nuu o le matou vala aulia o le sisi ngā fua i lalo i Victorville ia peitai ona ua iai vai aso e vā i le sisi ngā fua lea ma le si o matou vala aulia Utah ia na au afai lea o le tofa o le amaua na ia vanoa e matou te asia ai na inisi o tatou communities ma nisi o pitonu ia o le mafuaaga la lea ua afua e ona soli vale mai o tou paia mo tou ele sā ia o se avanoa lelei fo matou feloai ai ma le ai polaita i vau families ia polaita i vau iupati a mese foʻi ma le tua mo ana ia ma siona uso ia ma i latou uma foʻi ia mai sio tatou uma faafetai i le atua ona o lenei avanoa ia le umi foʻi se mafutaga e toe foʻi atu ia ma faasauni ai mo Utah ona toe foʻi ai lea o lea ua savali le lua masina talu ona matou ua mai ia ua lē lava e anae tatali le lua masina ua ia aumai ai lona toʻalua ma lana fanau tui vasa e lē mafai ona ia gafatia se vaiaso na laina amai lona toʻalua i le amataga o le ia taua e au mai ma toe alu ma toe sau foʻi au te iloa na o maua ma le loia
E wai le fai ka ua fua to le fua ma au mua walanga ele ile vano ma ele ilua ma singa o le vaenga ia. Au te lona ma ua ma le loia. Le lava ma tu mauru fa tua I mea fa pene. Amen. E oi. Ma tua masani le mo le o ma keriso. Ya fa fitai lava I lo to wanga le ina de ile to ma se tai mi foi. Fa ma wina le fa fitai sunga I fa fianga inga lo to wanga le mo lo to lo sa. A finangalo ia ile tua e to mo fo ise sia vanoa ia ile la fo tu sanga ia mo le taimi o moli fa malo mo fa te tele fa mo ia le tua to taimi mo sa ningo le yasu ono Yesu amen. Ya. Asiata ya tu sai leu tatu fa longo ni ta tu sai ma mun mau fo ia matulanga la to fa ngamlanga ande no ala tu ina tu le la fa pese ia ale aso fitu to fio mai mo la tu pese ni ta ya
Whawhai atu le. Whai o whai pese. Mō vi inga mātango fio le tua ni tai au. Ole. Nā tatu sa uni whalongolongo le upo le tua. A wete wa ai tangata. E ta ofise mene nei. E whapena. Whonga ina na au nau whai ma. Whai launga whapitoa le tai au nei. E tā pena i o tātou wola whaaleanganga mō le tua. Ma tātou wawa ai atu le alii, le ase mea whapenanu whaongai o tātou wola moia. O le te wala watu man whaaloalo, i le sunga ia Paulo, ala i te whea. Ia o ia leo la awala mai le upo le tua ni tai amula o whaaloalo. Na o fia ino o lato fai mai i a te au. Tātou te o i le fale o le alii. Ai oi atu ia o tau ina ia manuia i Jerusalema. E manuia i lato e alo lofa i a te oe. E iei le manuia i totonu au pā. O le manuia i totonu au maota. O no uso ma au me mamae. O te whapea tuai lava, i a te oe le manuia. Ono le fale o le li ilo tātou watua, o te saunia tuaile, o te saili ai le manuia mo oe. O te taofi lele ua whātu lima whalea nganga, e tamā whaife au e palela e ai le sila whainga i lumo le atua le nei asu. O sau noa foi le uso a whaife au. E tā pena le wha moe o le nei aso. A e te inane le whetalainga ia asiata. O wha ilo le tā ua o le nei wha moe. A e meise le afe mai. Ma wheiloa i fia. Taulangona le popoe o le tāofi. Ina wa whamail tamata i tai o le launga whapitoa. Ia. E te lele nā mea mo au se i tulou. A ina ua, ai ono loo fōu mai ma ua maltina ma sia mātou e kālesia. Ia ua whina ngalo leo whai ngā luenga o te tapena se whalasanga whalea nganga. Ia le mele nai o mautu atu i o tau whinangalo le whalasanga ta mawhai whiau ia na mua atu i luma ia te au. Ai au mana tu natu lo loto lava i le nei sa uninga ma le poto kutonga le tātou atunu. Ia e tei nane le mamalu mai o le au malanga. Peo na tātou mafuta i le nei fo i tū la le aso. Le pese sa to ina fitalainga ia sola. E tau a mata ai sau fola sanga whalea nganga. Lota no whana wai wale nei oe i le vasai ua e ma wa mai longa
Kala mai whai ai nei le whawheta I le o le ia mawa o lonu I le wasai. O le pese le langona fia fia ma le whanga e tia. O le pese taula ai wha moe moenga o le atu nuu ma wha la potonga. Le whai ngā mā lo. Tawa fianga e kālesia. Ao ina mae ao na fua fuanga ma wha moe moenga whenga iai. E tō a le pese lea. Ma pe pese fia fia ai o tātou tangata. E au le mawhau I Samoa, ma le whasino manga, ma le tupuanga. Ma ui ngā le upu le pese lea. Ina wa tātou pe pese ai le nei vanu. Wa whai mo tātou nu. E tai fōlinga whape nā, le anganga lo taele le whai salamo. E ei upu ia na ou whaleo ina. O le pese mo moli ai langono le fia fia ma le oli oli. E ave I le atua soifua. Ai le ngata I le nā. O lo a fi ai foi matiute. E tatau o na whai le nu. O na ua whamanu e ina e le atua. Le fia le fai mai le fai salamo. Na ia pese ai ina ua whalongo atu whamaitangata. Tato wou. Tato oi whea. Tato wou I le whale o le li. O le alme tato te o ai le whale o le li. Tato wou se I tāpuai. Tato o se I fusi fau o malo. Ma momoli ma fofola I luma o le atua le anganga o le vi inga. Ma le whawhitai e te tauai. Tato se I ave le wha malo. Ma le wha mua I le atua soifua. Se avatu tau langa I le li awa oia. Le wafu ai ona matongo fia le nei a ai. Ma le nei vanu whai mau tātou nofoanga. Wa o lea ua malu pui ai o tātou e kāle sia e fia. Ua poto mai nei. O a inga ma whanau. O le atunu o tupu mee. O lana e kāle sia manu lotu. O wo ma au mea mamai. Ai tai nane le mamalu mai ole. Au malanga. O tātou whai tāpua inga whātasi. I oe. E a fua mai le atua le manuia o lau whanua. O lo tau tono nofo ai. Le matango fio le nei vanu. Wa vea mau tātou nuu. Mana tuna tunga le whai salamo o le whai mai ai Jerusalem ai. Mai atu ia lo matango fie wale lei oe. Ina wa peo se ai tele. Wa fatu ina. Matu fatasia. O le matango fie le tala noa I ai le fatu pese. E le na o le matango fie whale tino o le ai. A o lana wa ai, malana sila ia Jerusalema.
O le ai ua matango fie. O le ai e sulu fai ai Israelu mole manuia. O le ai e mafuta mai tu a ingo Israelu. Ai o le mele a po fea lava fe talo lo ai le Israelu. E sisi ale fa malama ma vava ai Jerusalema. Le toto nunga le mu o le tāpua inga. O le nofuanga o le misia malo ia. O le ainga o le tupu o tāmita. O le malu pui pui o se ai. Ma se matango fia o se nuu. E a fua mai le ngalu lue whātasi o tangata. O le fisota i le lei. O le nofo le lei o a inga ma whealo whani o tangata uma. E a fua mai le lei o pule anga ali ma whai pule. O le ola pule o whanau ma tau le lei ai a inga. E mafua mai le lei o matua ma lo lato ma tawhai o i tausi. O le ola le tala le lei ma tupu ola le upu o le alii. E whaola ina ai ma whanau fo ina ai se nuu. Ma le au whātua tua. E mafua mai le lei o tai o e kālesia. Le au whai ngā luenga tutofi i sunga i whawhenga inga. Tinao ngā luenga le au whautua. A mao popo ma whehalo whani se au lotu. E mafua le lei le sauwha inga i e fionga i ti a kono. O le au mautofi o toe ina. O whaletua matausi matangata uma. O le ata mao popo le nā o le ainga o. Sa sila i ai le whai salamo. Lewa maanu ai ana whaamtalanga. Ma ape pele yona langona i Jerusalema. Wava aia le mao popo le nuu a mata mai ona tai. Le au fautua le au matutua le maa losi o le nuu. E o lava i tupu langa atai au o alo ma whanau. Ua le lei ma maftanga whaatangata. Ua tupu le iloa whale atua. Whai mai leo le whai salamo. A uma na tātou vivi atu i le atua soifua. O na tātou tālo sia leo le nuu. Tātou ai oi matatalo i le li. Ia manuia Jerusalema. Ia manuia i lātou o lo loto nuu malo lofa ia Jerusalema. Ia manuia o na pā. Totono o na maota. Manuia wo ma au me mamai. Ia ia te oele manuia. Whai mai leo le whai unga o lana pese. Ono le whale o le li. O te saili ai le manuia mo oi. Le ai ngai o le atua i le nei tai au. Le nofoa e ka le sia e fia. Le mamalu lo tātou watunu o Samoa. O lo papa a ao ma lala i le nei vanu. Maane le mamalu mai le au malanga. O tātou whai tāpua inga whātasi. O le maota o le atua. O le whale o sa ilinga manuia. O le maunga tāpua ai o le ala tālo sia ai le manuia o e kale sia masenu lotu. Le atunu maona a inga uma. Ioe. O le atua na afua ai manuia uma. Le o tātou moli mauina i le fotua ai mai o le aso fau maona manuia sa mai. I lou soi fua ma lo tātou wola. E le utu vā. E le muta. E fau pēa lo na whaali mai. E le ngata i lea. Ua o whanga poto nei o tātou e kāle sia e fia. Lele se e le au whai ngā luenga tutofi. Ai mese le mau pue o Samoa ua poto ele nei malu. O se lau pepa fou.
Ma le amatanga fou o le o mai whātasi o e kālesia. O alo ma whānau o Samoa. Pāne o tōtū langa whārupea. I to tono le nei vanu. O le whina ngalo au tasi o le au whainga ruenga. Ma mō onga o le loto. Tamaya whaiwheau ia poloka I vāo ma le tina ia sele tasi. Tamā whaiwheau ia tala le lei tina ia tonga. Leo so ia whaiwheau ia se kila ma le whaletua ia Melanie. Se teimi foi pa au mai le sunga le fōma ia mōli. Ma se o mā whātau waa ma le tina ia sea. Ina ia maua se mā futanga e o mai whātasi ai e kālesia ma whātasi tasi. Ma ia ave whātasi le taulanga I le atua. Se mo moli whātasi le tāpoinga e vivi ai le atua I lona suafa mamalu. Ono ua manuia tele ma whaoa ina lou soifua ma lo tātou wola I lana tausinga. E lewa ele langona amana ia. Le mamalu le whainga malanga. Blue waves. Whawhetai. Lea ua atamanino I malae. Te lainga ia asiata ma le whaamoe moe tāua. Whawhetai lea ua o tō wā whea ma mapu mai I le Nei Valley. O lo whai ma mātou nuu. E le ngata I whelo inga whale a inga. A o lewa vea ma awala e mātou te o mai whātasi ai. Se I ave le taulanga I le atua. O le tatalo le au whai ngā luenga. E li pule a e mese le no whāto o. La auto au malanga. Ia manuia o auto wala. A o into wā sā le ala lea. Au manu e le atua wha moe moe nga uma. I oe le ai ngai o le atua. O le vaenga tau ai te tau o na mana tua pea. Aua ne ingalo le whawhitai ma vivi I le atua. Ono o manuia o tātou maua. Ia tālo sia. Mai oi le atua ina ia manuia nai o tātou e kāle sia ati ai. O nai o tātou a inga ma whanau. Le mamalo le atu nu o lo pāpā a o to tonu le Nei Valley. O le mo onga le nā. Ma le tatalo. E tu ina atu I lo o tau whina ngalo. O le a pese le kāle sia. E sosoani atu ai le launga whaatau wa le au au. A tonu ai momoli atu I ai o whina ngalo. Le wha moe moe. Manuia le mafutanga. Soifua.
Ia. Mai sau tau lang pasi la ni ta hao. I ai le tua. Whaftai atu i le sunga le whawhengainga. I le sunga ia Paulo. Ia mo le upu whaawina le atua le ni ta hao. Tātou whaalongolongo ai. Ia whaifoi le whaamalisi au ia i tātou. Ia au tātou savalia. Mau ia le nei lalo langi le ku mau. Amen. Ia le atua le ni ta hao. Ia. Lau malanga, ia masalo le tue masalo salo, lau malanga, le wa uman whamanuia, lau whainga ruenga, ia e tu sai ma le whainga malanga o tātou mafuta le neitai au, ia iailanga leo le tua. O whaapea e le a kuase i kula le kakulok. Ia leo vai a kulanga i kokele la wari i kikila ku ia wang ngofo mai. Ia o mga o miesinga mea ku mangaba, o fia ai. Ia, o la avaku la vangole le, lau whaipese, ia ale New Life, Assembly of God, ia mo lako pese i le neita au. Man whaaloalo, ia o na mai ailo tātou maftanga le neita au.
tua le tau. Ya, mo dia tu le ngang whaftai le tau. Pa ia o whainga renga o no sau iuria le leo tātou mahtanga le tau. Tulanga foi tātou tālasanga tu nātu le tua. Ya, mai se foi o upu soani man whamalos. Ya, mai se o le launga na sau nia le sungan pai te au tātou whanau mau ai le tau. Ya, fai mataoso o tātou whainga malanga. Ya, o tātou iai foi nei soi fuanga. O lo tātou. Ola ma soi fuai. Mo le atu le ngang whaftai, whamria le atua lau whainga luenga. Ya, mai se foi o le malanga, pia na tātou mafuta le nei tai au. Ya, whaftai foi nei amanoa o tātou mafutai. Ya, whaftai atu le su mai, tala mai au mafio mai. Ya, o mauarunga ai nei mafutanga le nei tai au. Mauarunga le vi inga o le atua. Ya, no mea uma o tātou whaia. Le ngata foi lea. Moli le nganga whaftai au whai pese. Tu sai ma vi inga matango fia o le atua. Tā pena pena iai. Le yasu le tātou maftanga. Whamlia tele le atua. Ia maua leo le lei. Ia awai pe pese ai vi inga o le li. Ma ia sanga vi iai pea le atua i mea uma. Le la tātou whaiu. Whaiu le tātou maftanga le nei tai ao. Tātou tūlai mai runga. Whamole mole. Ia, toi usu tasi mai al pese le asa usua le sunga ia Paulo le leitai au. Ia ono usau nia leo se te taro e wha uma i tātou maftanga le leitai au. O le ona le mamalu ma le whanetanga. O le ou le vi inga e tu inatu pea ia te oe le aso ma le aso. Whaftai le atua le ni tai ao. Ua mai ale mawhtanga o tangata pa ia sa mātou whenga iai le li. Au tu inatu ia te oe mea uma le nei aso lo mātou atua. Mo moni le nganga whaftai ta maa. I lo soso ani mai ala i lo mano lo nganga pa ia. Tai tō ruaina i mātou. A mātou whaia le nei mawhtanga le nei tai hao le li ie. A mātou sauni fōi le li ie. Fōi ma whalumanga le lei mai lau a fionga pa ia sa mātou whalongolongo ai. E le ngata i lea e maalia i o fufonga vi inga lau whanau. Tui nātu ia te oe le nei tai hao lo mātou atua. Anga le lei le nei mawhtanga le atua e sila fia. Pero mātou mafuta mal whainga malanga pero mātou whataritari i aile li ie. Anga le lei ia i la tau le atua. Ia maua pera la tau soi fua lau le lei. O le tō whawha le atua mai a te oe. E whapena o na whai ai mea uma le li ie. A walo mātou nau nau. Isi o mātou no tunu o Samoa ina ia manuia ma mātou waaia. Lau le lei ia Samoa lo mātou atua. Ka manuia i leo whai matai tai le li ie.
Le ngata I leo I lato uma o e ua whapena o na malanga mai le li ia ua mātou mafuta. Ia iailo wanga le leile atua. Mātou tatalo o le alfa moe moe. So se mea nga ia ia mai se to e tali watu. I a inga lo whaatali mai atu nuk mamao. Ia iailo file mu le li ia. Mau whaamarianga. Pui pui lo lato soi fua ma le ola I mea uma I lungo awala lato te wia. Ina ia saunga le muma ia manuia mea uma. Whamanuia I Samoa uma o I totono le nei ai. E meise o au na leli ia o e ua whapena o na mātou ngāru lue. A wale atina ina o le mafutanga Samoa I totono le nei ai. Ia iailo manuia le atua I mea uma. Ma ia iai lo file mu I au tangata pa ia leli ia. E tusa malau lava fina ngalo. Ta pena I mātou leli ia. O mātou wawa I atu I whainga tā o le soifuanga ma mea wanga I mai. Wa tutupu lele ia o au fionga pa ia lele ia. O mātou tari tonu I ailo mātou atua. E whai loa ia I mātou le ngata ango mea uma. Ai meisi o lo mātou whaatari tari atu I lautoa e fio mai. Whaamanuia I au tangata lele ia. Ia mātou wola ma le mauti noa. Ia mātou wola ma le tari tonu. O I ailo mātou whaamoe moe. O le manuia ma le langi wa umana e fola mai. Pe a whai ma vai le nei soi fuanga lo mātou iai. Whaamanuia mai oe lo mātou to e tali watu I le nei tai au lungo a wala mātou ti wia. Pui pui e saunga le mua mātou wola le malosi anga lo ula watoto pa ia ke riso. E sau sawina ai ta wale uma mai mātou uma. Saunga le mumea uma I lo file mutama. Whamangalo I mātou ni mea ua mātou whale tonu ai le li. Ono lo suafa Yesu lo mātou ali o lo mātou whaola. O mātou wole mavala ua tuai. Amene. Ma amene. Mai. I lo tafa mai whaatalofa iai, whaamanuia le tua le nei tai au, ono le suafo Yesu. Amen.